Alhamdulillah, laris manis Tanjung Kimpul. Dagangan habis, bini orang pada ngumpul. Tinggal satu doang ini lu ya. Mudah-mudahan sih lu biar buru-buru laku dah. Udah gue posting lu di Facebook, di Twitter. Lumayan dah buat nambah-nambahin beli sempak baru. Siap. Bang Rigi ah. She called me Papi Chulo. Yeah, I'm single, baby girl, but how about you though? Tryna make you my number one. Apaan sih tuh? Ih, ini kan gua nggak nafsu makan aja ini. Ada aja lagi. Ganggu aja sih lu. Bang Rigi ah. Jadi om, kita nyumpang nyari rezeki om. Nih, Ya ampun, dikit banget om. Saya tambahin lagi deh goyangannya. Mau tambahan. Gua ada no kerjaan. Cuciin baju gua tapi. Ya deh, boleh deh om. Tapi gua tanya dulu nih, nama lu siapa? Biar enak gua ntar manggilnya. Lisa om. Hah? Risa? Lisa om. Oh, Nisa. Lisa om. Udah sih, ribet banget. Panggil aja Bambang. Oh, alah, Lisa. Gitu aja pakai marah. Udah sono mulai nyuci. Ya om. Ngadi-ngadi lu ya. Ah, gua mau motong ikan gua dulu. Posting ke grup WA nih. Siapa tahu nih. Assalamualaikum. Bang. Bang. Lu dong. Ya, masuk aja. Bang, gue denger lu jualan cupang. Bener emang? Iya, ngapa? Mau beli lu? Set, ini cupang warnanya bagus juga ya bang ya? Emang kalau lu jual berapa duit ini bang? Ini sih niatnya mau gue bandrol 250.000. Buset, 250 bang? Kagak ada yang cebanan apa? Hah? Coba. Lu kata nasi uduk Poida. Itu juga nggak pakai telur dia. Yaudah bang, 20.000 ya. Gua kan pengen kayak orang-orang bang, pengen punya cupang juga. Pengen kayak orang-orang gitu. Bang, please 20.000 ya sama teman ini. Ya. Lu siapa itu bang? Pembantu gue itu yang baru. Nggak aja lagi lu. Buh, mantep juga itu kayaknya. Boleh apa kenalin gua? Please. Nah, lu mau cupang sama mau dikenalin juga kan? Di sini duit lu 20.000. Serius nih bang? Bener? Awas lu ya kalau bohong lu. Awas aja gua mah. Nih, duitnya nih 20.000 cash. Nah, gue terima nih ya. Iya bang. Ntar dulu gue panggil orangnya. Oke. Lisa? Lisa? Kagak denger dia. Gue samperin dulu deh ya. Iya, Tunggu Bang. lu sini, jangan kemana-mana. Oke. Mana sih orangnya? Apaan sih Beb? Kerjaan kita belum selesai. Hah? Kenapa? Nih, 20.000. Temen gue minta di Jepang. Aduh, rezeki ikan nih. Makasih ya om. Mana orangnya? Dong, ini dia yang namanya Lisa. Gue tinggal ke warung dulu ya. Pengen beli rokok gue. Ah, bang. Iya neng. Abang katanya nyari cupang. Iya neng, abang lagi pengen cupang. Mau dong neng juga. Serius neng, pengen juga. Yaudah yuk bang, buru. Neng juga mau. Waduh, astagfirullahaladzim. Sebelah mana bang yang mau dicupang? Ya.